นี้ก็มาพิกคาร์ดเหมือนเดิมนะคะวันนี้จะมาในหัวข้อที่ว่าเราจะดูว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเราในอีก10วันนะคะจะเป็นอนาคตทั้งหมดเป็นการทำนายอนาคตวันนี้จะไม่เปิดเหตุสถานการณ์ปัจจุบันก็คืออีก10วันข้างหน้าเรื่องอะไรจะเกิดขึ้นกับเรานะคะวันนี้มี4กองนะอันนี้กองที่1แล้วก็อย่าลืมว่าการอ่านเป็น timeless นะคะแปลว่าไม่มีวันหมดอายุเราสามารถดูซ้ำได้ถ้าเกิดมันเด้งขึ้นมานะคะอันนี้กองที่2นะกองที่3นะคะแล้วก็กองที่4วันนี้มี4กองนะเคบุมจะใส่รูปไว้ให้เหมือนเดิมนะคะแล้วก็ไปหยุดดูรูปได้แล้วก็กองไหนที่เรารู้สึกว่ามันเหมือนกับมันมีพลังงานดึงดูดนะคะเราก็ไปคลิกดูตรงทำสแตมป์ที่อยู่ตรงใต้คอมเมนต์หรือว่าตรงใต้คำอธิบายบุมจะใส่ไว้นะคะHi everybody, so today we are going to do pick a card. So today's topic is that we are going to see what will happen for you in the next 10 days. Could be anything, will be in the future. So I won't open the card for the present energy. So today is all gonna be in the future. So it's timeless reading. It means whenever you see this video, it means the next 10 days this thing will happen for you. We have 4 piles today. This is pile number 1. This is pile number 2. This is pile number 3. Then this is pile number 4. I will put the picture there and then you can just stop the picture, go to the timestamp under the comment section or description and then go click on the pile you feel like it's calling out to you สำหรับคนที่เลือกกองที่1นะคะอันนี้นะเดี๋ยวเราจะมาดูว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเราในอีก10วันโดยที่เราไม่เปิดพลังงานปัจจุบันนะคะเป็นเรื่องของอนาคตทั้งหมดมีเกณฑ์เกี่ยวข้องกับการเดินทางนะคะอาจจะเป็นแบบเดินทางท่องเที่ยวก็ได้หรือว่าเดินทางเกี่ยวข้องกับการงานที่ต้องเดินทางอะไรแบบนี้นะแล้วก็มีเรื่องของมีเกณฑ์มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของที่อยู่นะคะเพราะมันขึ้นเป็นไพ่บ้านมาคู่กับไพ่ของการเปลี่ยนแปลงอาจจะเปลี่ยนตำแหน่งที่อยู่ถ้าเกิดยังไม่ได้ย้ายจริงๆเนี่ยภายในอีก10วันข้างหน้าเราอาจจะมีแพลนว่าเราจะแบบอาจจะลองไปหาอพาร์ตเมนต์อื่นไปมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของที่อยู่นะคะนี่คือสิ่งที่บูมเห็นหรือแม้กระทั่งว่าเปลี่ยนแปลงภายในที่อยู่ก็ได้เช่นเราบอกว่าเราอยู่ที่เดิมแหละแต่ว่าเราชวนคนอื่นมาอยู่ด้วยเรามีรูมเมทอะไรแบบเนี้ยนะคะเดี๋ยวบูมเห็นหน้าบูมไหมรู้สึกว่าแสงอาทิตย์มันจะส่องเดี๋ยวนะพยายามโฟกัสโอเคได้เนาะข้างหลังมันเป็นแสงอาทิตย์โอเคแล้วก็จริงๆไพ่เดินทางขึ้นเยอะนะคะไพ่เดินทางขึ้น3ใบในอีก10วันเกณฑ์เดินทางสูงมากนะถ้าไม่ใช่เดินทางท่องเที่ยวไม่ใช่เดินทางเพื่อการงานนะคะอาจจะพูดถึงการเดินทางครั้งใหม่ของชีวิตก็คืออาจจะเป็นช่วงของการที่ถ้าเรายังไม่ได้ลงมือทำในอีก10วันเนี่ยแปลว่าเราแพลนแบบจริงจังในอีก10วันข้างหน้าว่าเราจะออกจากสิ่งนี้แล้วในการที่เราจะเดินออกมาจากสิ่งหนึ่งเนี่ยในสิ่งถัดไปเราจะต้องเตรียมตัวอะไรบ้างหรือว่าอาจจะเป็นการแพลนอะไรแบบนี้นะคะแล้วดูเหมือนกับว่าเราไม่ได้แพลนอย่างเดียวมันเหมือนกับเราแพลนแล้วเราก็ลงมือทำด้วยเช่นถ้าเราบอกว่าเราอยู่ในช่วงของการตัดสินใจที่จะเดินออกมาจากงานเก่าอะไรแบบนี้ค่ะบูมเห็นว่าในอีก10วันข้างหน้าเนี่ยเราแพลนว่าเราจะออกเรามีการแบบลิสต์รายรับรายจ่ายเพื่อที่จะได้เตรียมเงินล่วงหน้าว่าถ้าเกิดว่าเราจะออกตอนนี้เนี่ยมันจะต้องมีเงินสำรองเท่าไหร่แล้วก็เห็นว่ามีการมองหาในเรื่องของเว็บไซต์ต่างๆเช่นเว็บไซต์หางานนะคะหรือแม้กระทั่งเปลี่ยนบ้านก็ได้ที่บูมพูดไปตอนแรกว่ามีเกณฑ์การปรับเปลี่ยนเกี่ยวกับที่อยู่ถ้าย้ายสถานที่เนี่ยบูมเห็นว่าเราอาจจะเข้าหาเว็บไซต์ในการหาอพาร์ตเมนต์ใหม่ๆที่พักใหม่ๆอะไรแบบนี้นะคะมันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะยังไงก็มีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะคะเพียงแต่ว่าอยู่take action มากแค่ไหนเพราะมันมีหลายคนที่ดูวิดีโอนี้เนาะหมายถึงว่าคนที่เลือกกองที่1บางคนเนี่ยอาจจะอยู่ในช่วงของการวางแผนในอีก10วัน
แต่มันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องทั้งหมดที่บูมพูดไปนะคะหรือคนที่เลือกกองที่ 1อาจจะตัดวางแผนไปแล้วนะคะอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยอาจจะอยู่ในช่วงของการที่มองหาอพาร์ตเมนต์อะไรแล้วหรือว่าอีกกลุ่มหนึ่งคือในอีก10คือทำทุกอย่างแล้วในอีก10 วันคือในช่วงของการย้ายแล้วอะไรแบบนี้นะคะบูมเห็นว่ามันมีเรื่องนี้เกิดขึ้นแน่นอนที่เห็นนะคะในอีก10 วันของคนที่เลือกกองที่ 1มีเท่านี้นะ For the people who pick pile number 1, so I just spread the card for you. What I see that it's likely that in the next 10 days for you, there's likely that you will have some kind of movement happening for you. Could be first I see a home card. It means the place where you live could be from small to large scale. Small is kind of like apartment, you rent someone, right? The middle is kind of like move the home or selling home, buying home. Or the big scale, the last scale would be like moving country is related to the place where you live. I see that there is a change according to that thing in the next 10 days for you. Could be because it's just 10 days. It could be that the people pick pile number 1, you are in the period of planning to move, or you could be that you already plan, and then in the next 10 days you are in the period of taking action. You looking for the new apartment, looking for the new place to live on the website like that, or if it's the last scale, maybe you already finished everything, you already finished looking, but you will be in the period of moving like move from the old place to the new place like that. It will be related to where you live though. This is what I see the first thing that would happen for you in the next 10 days. The second thing I see travel card. This travel could be related to the home moving or the place where you live moving, or it could be separate. Could be for travel, could be for like if you wanna just for fun, enjoy vacation like that, or could be you need to travel for work, could be that you need to travel for something, but I see travel coming up for you. Could be for work, could be for just a pleasure. That's matter because I see travel card have three card for you as a travel card. And then if you are not traveling, sometimes it means you leave something behind. Something could mean a single person, like if you were in a relationship and you decide to walk away, or it could mean that you walk away from something that is not serving you well anymore. Could be a job, could be the thing that you've been doing in the past and present, and in the next 10 days you decide to move out of this thing, maybe in the deciding period, or it could be just like so fast in a 10 day that you decide to move and then you take action in a 10 day. I see there will be something related to traveling or new journey happening for you. Either one though, probably not. Could be both for some of you, but for some of you it's kind of like either you travel somewhere or you go to the new journey according to any situation in your life. But I see that because it show up as the strength card, it means if you take a lot from the feeling inside of you to move away from this thing, because you probably most likely you will feel like it's hard for you to leave this thing. Could be a person, could be the place that you feel like it's been comfort zone for you because you've been in this place or this area for a long time and it's become comfort zone that you feel like it's easier to stay here than go to the next journey. So it's kind of like you will need to encourage yourself to do so. But I see that if you decide to do so, there will be a brand new beginning that will lead to something better. It's kind of like you go to the next step in your life, depending on what are you leaving behind. But from, let's say, whatever you leave will be step 3, right? But then when you go to the next thing, it will be step 4 in this specific thing that you're leaving behind. But either one will go to the next step. Could be love, could be work, it will go to the next step in your life. So this is what I see for you, for the people who pick pile number 1.สำหรับคนที่เลือกกองที่2นะคะอันนี้นะ
คือแสงอาทิตย์มันส่องนิดนึงอาจจะแบบเห็นหน้าบูมไม่ชัดตอนบูมตั้งกล้องบูมลืมเช็คไปนิดนึงว่าแบบช่วงนี้มันประมาณเดี๋ยวนะบ่าย3ของที่นี่นะคะมันแบบพระอาทิตย์มันจะอยู่แบบกลางหัวโอเคทีนี้มาดูว่าสิ่งที่จะเกิดกับเราในอีก10 วันนะคะเป็นการทำนายอนาคตอย่างเดียวนะแปลว่าบูมจะไม่เปิดพลังงานปัจจุบันเรื่องที่ขึ้นอาจจะเป็นที่มันสานต่อจากเหตุการณ์วันนี้หรืออาจจะเป็นเรื่องใหม่ที่เราไม่คาดฝันที่มันเกิดขึ้นภายใน10 วันเลยก็ได้ให้ระวังเรื่องของปัญหาการเงินนิดนึงนะคะในอีก10 วันสำหรับคนที่เลือกกองที่2แล้วก็ให้ระวังไว้ว่าผลอะไรก็ตามที่เรารออยู่เนี่ยภายในอีก10 วันมันอาจจะยังมาไม่ถึงนะคะอาจจะเกี่ยวข้องกับการเงินก็ได้เช่นเราหวังว่าเราจะได้รับการช่วยเหลือในเรื่องของการเงินภายในอีก10 วันแล้วปรากฏว่าในอีก10 วันเนี่ยผลนั้นมันยังมาไม่ถึงนะคะมันก็เลยทำให้มันมีปัญหาเรื่องของการเงินเกิดขึ้นเช่นเราจะต้องจ่ายอะไรสักอย่างแล้วเราหวังว่าเงินรายได้เช่นรายรับหรือว่าเงินเดือนอะไรก็ตามเนี่ยจะมาภายใน10 วันแต่ปรากฏว่ามันอาจจะมีการดีเลย์เกิดขึ้นแต่น่าจะไม่ใช่ผลจากตัวเราน่าจะเป็นจากตัวองค์กรตัวอะไรแบบนี้นะคะดูเหมือนกับว่ามันมีการดีเลย์แล้วมันส่งผลต่อเรื่องการเงินของเรานะคะบูมเห็นว่ามันมีอุปสรรคเกิดขึ้นเพราะว่าไอโอกาสที่เรารอเนี่ยเราเผลอๆเราอาจจะได้ตอบตกลงไปแล้วก็ได้ว่าสกิลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการเงินนะคะถ้าไม่ใช่เรื่องการเงินคือเรื่องสุขภาพ2 เรื่องเพราะว่าไพ่ Five Pentacles เนี่ยส่วนใหญ่มันพูดถึงถ้าไม่ใช่การเงินที่มีปัญหาคือการเจ็บป่วยนะคะลองประยุกต์ดูนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องเดียวกันหมายความว่าถ้าเป็นเรื่องของปัญหาสุขภาพคือดูเหมือนกับว่าเรารอว่าในอีก10 วันเนี่ยเราอาจจะได้ผลลัพธ์ได้รับการแจ้งอะไรสักอย่างแต่ดูเหมือนกับมันมีการดีเลย์เกิดขึ้นหรือว่าคุณหมอในกรณีที่เราพบแพทย์เนี่ยเขาบอกว่าเขาต้องการเวลามากกว่านี้ในการวิเคราะห์อาการหรือว่าแม้กระทั่งว่าได้รับการแจ้งว่าสมมุติว่าเราบอกว่าเราคิดว่าในอีก10 วันเนี่ยจะหายขาดแล้วคุณหมอจะมาบอกว่าในอีก10 วันเนี่ยยังต้องรักษาต่อไปเรื่อยๆอะไรแบบนี้นะคะถ้าเป็นเรื่องสุขภาพนะลองประยุกต์ดูเพราะมันไปด้วยกันนะคะทีนี้มาโฟกัสเรื่องการเงินก่อนที่บอกว่าเหมือนกับว่าเราเผลอๆเราอาจจะได้ตอบตกลงอะไรแล้วก็ได้แต่มันเหมือนกับมันยังมาไม่ถึงในอีก10 วันซึ่งมันทำให้เราค่อนข้างเครียดเพราะปัญหาการเงินที่มันติดขัดนะคะแต่ยังไงบูมองว่าเราได้แน่นอนไอ้เรื่องที่เรารออยู่ที่เกี่ยวข้องกับการเงินเนี่ยมันขึ้นว่าเราได้แน่นอนแต่มีโอกาสว่าอาจจะไม่ใช่ภายใน10 วันถ้าได้ภายใน10 วันจริงๆคือช่วงแบบวันที่8วันที่9วันที่10เลยค่ะหมายถึงนับจากวันที่เราเห็นวิดีโอนี้เพราะวิดีโอนี้เป็น timeless นะคะ timeless หมายความว่าเราเจอวิดีโอนี้เมื่อไหร่หรือแม้กระทั่งว่าเราดูไปแล้วมันเด้งขึ้นมาอีกแล้วเรากลับมาดูอีกเนี่ยบางทีมันพูดถึงว่ามันมีพลังงานที่มันแมทกับเรื่องราวของเรามันก็เลยเด้งขึ้นมาอีกหรือแม้กระทั่งว่าบางครั้งเนี่ยเราแบบมันไม่ได้เด้งขึ้นมาหน้าฟีดหรอกแต่เรารู้สึกว่าเราต้องการคำแนะนำในเรื่องใดเรื่องหนึ่งแล้วเรารู้สึกว่าเรามาเปิดเพจ YouTube ของบูมใช่ไหมคะแล้วเราก็เช็คดูเรารู้สึกว่าเราดึงเข้ามาที่วิดีโอนี้ถึงแม้ว่าเราจะเคยดูไปแล้วในอดีตเนี่ยบางทีมันพูดถึงว่ามันมีคำตอบในเรื่องของเราที่เราต้องการดูอยู่นะคะอันนี้คือสิ่งที่บูมเห็นเด่นแค่เรื่องนี้เลยเรื่องเงินหรือเรื่องสุขภาพนะคะมันขึ้นว่าในอีก10 วันมันจะมีการดีเลย์เกิดขึ้นเราอาจจะคาดหวังว่ามันจะมาภายใน10 วันนะคะแต่เหมือนว่ามันจะไม่มาแล้วมันจะทำให้เราเครียดมากๆนะคะแต่สุดท้ายเนี่ยบูมเห็นว่าเราได้โอกาสอะไรก็ตามที่เรารอเกี่ยวข้องกับสุขภาพหรือการเงินเราได้แต่มันอาจจะไม่ได้มาใน10 วันถ้ามาจริงๆคือวันที่8 9 10คือช่วงปลายเลยค่ะ8 9 10เลยนะบูมไม่เห็นว่ามันจะมาเร็วกว่านี้นะคะอันนี้คือสำหรับคนที่เลือกกองที่2For the people pick pile number 2, I already spread the card for you. What I see is that I see only 2 things in the next 10 days for you, either financial situation, a lack of financial situation, or sickness. Like if you it's likely that be careful if you feel like you are not sick right now. In the next 10 days, there's a possibility that you might get sick, you might caught some sickness from someone, or maybe that because you don't get enough sleep, you don't get enough rest, and then it become sickness. You feel so tired, you feel like you cannot get out of the bed in the next 10 days. So be careful if you feel like today or this period you've been working so hard and you don't have enough time to rest. So be careful for the sickness that it might cause from the not having enough time to rest for yourself like that, or you could get caught from someone. So be aware. Or the financial situation, I see that be aware of lacking of finance. You may feel like it will be a hard time for you in the next 10 days according to your financial. I see that
yes, you will get help. You will, or if you wait for the result of something, let's say you need to pay for something in the next 10 days, could be a huge amount of money, and you thought that you might do a loan, you might do something, you might going to get this money from someone else. Could be someone help you with this amount of money, but be aware that it might be delayed. You might not get it within the next 10 days according to the delay, but at the end of the day, I see that yes, you will get the help according to financial or health problem. There will be some kind of delay happening, but you will get it. You might not get it within the next 10 days, or if it's in the next 10 days, I see like on the day 8, 9, 10 from today that you're watching this video. So if you really get it in the 10 days, it will be at the end, like 8, 9, 10, like that, but not from 1 to 7. No, I don't think so, according to financial situation. So make sure you save, you think carefully for the way you spend money, because it looks like you might have a hard time within the next 10 days according to financial, because there is some delay or lack of communication. Let's say if you are going to pay for something, but then you need help, and then you've been waiting for the communication from someone who could help you, but then they might come at the end of like the 10 day, like 8, 9, 10, or after 10 days. So you need to be careful for the way you spend. Yeah, but I see you get it though, the help, whatever you need with the financial, you will get the help, but it's just not coming within the next 10 days. But I see that yes, you will get it for sure. I see it from here, you will get it for sure, but it's my at the end, like I say, 8, 9, 10, or after that, but you will get it. This is financial. If this is I see one more thing. I see, okay, if it's health problem, if it's sickness, if you've been hoping that this six will recover within the next 10 days, I think it might take longer than that. Let's say if you think in the next 10 days you will be 100% recover, it might be at the day like 8, 9, 10, you might get like really getting better, but I don't see it's 100% though. Or maybe it will be 100% recover in the day 10, right? That, but it won't be anything before 8 days after you see this video. So if you've been hoping that you will get recovered before so you can do something else, let's say you have another plan coming up but you get sick like that, so be aware that there may be some you need to delay the plan. You may need to cancel the plan because you're still in the period of recover from the health, from the sickness, or even that you've been waiting for the result from the doctor and you thought that the result will come in the next 10 days. It might be longer than 10 days or at the end like 8, 9, 10, like that. Or even like if you've been in contact with your doctor and there's some significantly delay happening, but you don't expect it, you might not expect it. It might come from the doctor's side that he or she say that we need more time, or you need more time to recover this sickness. This is what I see for you, either health or financial situation. Not much for love. If it's love, I see a little bit, maybe 10% that could be love. If it's love, I see that you will find new opportunity in love at the end of the week. Sorry, not the week, at the end of 10 days, like 8, 9, 10. If you've been sad over love, if you were thinking about the past ex-lover or like that, you might find a new one within the next 10 days, but it will be at the end, like 8, 9, 10. You might find a new person. Or if you've been with the same person but there is some kind of agreement happening, I see that both of you might talk and reconciliation at the end of like the 10 day, like 8, 9, 10, or even after. I see that it will be a positive outcome coming out after the period of delay or sadness, if it's love. So this is what I see for you, for the people who pick pile number 2. สำหรับคนที่เลือกกองที่3นะคะไพ่ใบนี้นะคือก่อนที่บูมอ่านเนี่ยบูมจะบอกนิดนึงว่าตอนที่บูมตั้งกล้องเนี่ยบูมลืมมองไปว่าพระอาทิตย์มันอยู่บนหัวดังนั้นเวลาบูมพูดเนี่ยมันเหมือนกับแสงอาทิตย์มันจะลงที่หน้าบูมมันก็จะเห็นหน้าบูมไม่ชัดอะไรแบบนี้นะคะแต่ว่าเราก็เน้นการอ่านเนาะทีนี้วันนี้จะไม่ได้เปิดสถานการณ์ปัจจุบันนะคะจะเปิดแค่ในอนาคตว่าในอีก10 วันเนี่ยเรื่องอะไรที่มันแบบจะเกิดขึ้นกับเรานะคะ
ในอีก10 วันเป็นช่วงที่เราค่อนข้างแบบว่าพยายามอย่างหนักนะคะในเรื่องที่เราต้องการคือเหมือนกับว่าสมมติว่าเราต้องการเรื่องใดเรื่องหนึ่งต้องการเห็นผลใน10 วันเช่นกันเช่นถ้าเราบอกว่าเราต้องการพัฒนาในเรื่องของการเงินอะไรแบบนี้นะคะในอีก10 วันเราจะทำงานอย่างหนักเลยแต่ดูเห็นว่าภายใน10 วันคือน่าจะเป็นประมาณช่วงวันที่10เลยแหละการเงินเราไปสู่จุดที่เราหวังไว้ว่าเราจะได้นะคะนี่สมมุติในเรื่องการเงินแต่อาจจะเป็นเรื่องอื่นก็ได้ที่เราต้องการให้มันเห็นผลภายใน10 วันแล้วบุมเห็นว่าในช่วงระหว่างเนี่ยบุมเราแบบโหใส่ความพยายามอย่างหนักมากๆเผลอๆเนี่ยเรื่องงานก็ได้ที่มันเกี่ยวข้องกับการประสานงานร่วมกับผู้อื่นนะคะแต่ภายใน10 วันน่าจะวันที่10เลยวันที่9วันที่10อะไรแบบนี้บุมเห็นว่าทุกอย่างมันคลี่คลายแล้วนะคะทุกอย่างเป็นเราก็เป็นไปแบบที่เราหวังด้วยคือเราตั้ง mindset ไว้ว่าเราต้องการเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ยบุมเห็นว่าเราจะได้เรื่องนั้นภายใน10 วันแล้วน่าจะเป็นท้ายๆน่าจะไม่ใช่ครึ่งแรกไม่ใช่ภายใน5 วันแต่แบบในครึ่งหลังอะค่ะมันแบบประมาณแบบ8 ถึง 10 วันเนี่ยบูมเห็นว่าได้แน่นอนนะคะแต่ทีนี้นะวันนี้เนี่ยพลังงานปัจจุบันมันขึ้นว่าเราเศร้านะคะไม่แน่ใจว่ามันขึ้นเป็นไฟคัพคือพลังงานของการที่เรารู้สึกว่ามันเศร้ามันเสียใจมันผิดหวังนะคะอาจจะเป็นเรื่องความรักก็ได้นะพอดีมันขึ้นพลังงาน Queen of Cup กับ King of Cup นะคะเห็นไหมมันขึ้นเป็นพลังงาน King กับ Queen ซึ่งแค่รูปก็เห็นแล้วว่ามันเหมือนกับ2 คนไม่ได้หันหน้าเข้าหากันนะคะไม่แน่ใจว่าเป็นปัญหาเรื่องความรักหรือเปล่านะคะแต่บูมเห็นว่าถ้าเป็นปัญหาเรื่องความรักเนี่ยถ้าเป็นปัญหาเรื่องความรักนะจริงๆบูมเห็นว่าภายใน10 วันเนี่ยถ้าไม่คืนดีกันภายในวันที่10ก็คือแยกออกจากกันไปเลยนะคะนี่คือสิ่งที่บูมเห็นว่าถ้าเป็นปัญหาเรื่องความรักคือ10 วันเนี้ยเป็นตัวตัดสินโดยเฉพาะวันที่10นะคะโดยเฉพาะวันที่10เพราะมันขึ้นเป็นไพ่ Ten of Cups กับ Wheel of Fortune เนี่ยคือไพ่ใบนี้คือกงล้อโชคชะตาหมายความว่ากงล้อโชคชะตาคือมันเหมือนกงล้อที่มันจะหมุนต่อไปเรื่อยๆถ้าเป็นคนที่ใช่จริงๆเนี่ยกงล้อก็จะหมุนมาให้เจอกันภายใน10 วันจะได้คืนดีกันหรือว่าถ้าเลิกกันไปใน10 วันอาจจะได้กลับมาคุยกันใหม่นะคะหมายถึงว่าถ้าตัดสินใจเลิกจริงๆหรือว่าอะไรแบบนี้นะหรือแม้กระทั่งว่าแฟนเก่าก็ได้ที่เราถามแล้วถ้าเขากลับมาภายใน10 วันสำหรับคนที่เลิกครั้งที่3เนี่ยบูมเห็นว่านี่คือกงล้อโชคชะตาที่พัดมาให้เราได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งได้กลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งถ้าไม่ใช่นะคะแปลว่านี่คือกงล้อโชคชะตาที่ชะตาเราที่ต้องหมุนต่อไปต้องเดินหน้าต่อไปเพราะว่าบุคคลคนนี้ไม่ใช่คนที่จะสานต่อมันเหมือนกับมันเขาเรียกว่าอะไรนะมันถึงจุดที่มันต้องไปสู่การเดินทางครั้งใหม่กับคนใหม่กรณีเป็นเรื่องของความรักนะคะเพราะว่าเหมือนที่ผมไปมันขึ้นเป็นพลังงานราชากับราชินีคู่กันมีโอกาสเป็นเรื่องความรักได้นะคะอันนี้คือสิ่งที่ผมเห็นเรื่องแรกคือเรื่องความรักถ้าเป็นเรื่องความรักเนี่ยให้ดูไว้โดยเฉพาะวันที่10นะคะหลังจากที่ดูวันที่หลังจากเราดูวิดีโอนี้ถ้าเกิดได้ไปต่อก็คือคนนี้แหละน่าจะได้สานต่อไปอีกแต่ถ้าไม่ได้ไปต่อก็อาจจะจบแค่นี้เพราะว่ามันเป็นกงล้อโชคชะตาขึ้นมานะคะเรื่องแรกคือเรื่องความรักเรื่องที่2เนี่ยนะเอาจริงๆเรื่องที่2เป็นเรื่องการเรียนก็ได้นะคะเพราะมันขึ้นเป็นไพ่หนังสือแล้วมันขึ้นเป็น Ten of Wands ด้วยถ้าไม่ใช่การเรียนนะคะคือการลงมือทำในสิ่งใดสิ่งหนึ่งในชีวิตเช่นเป็นเรื่องการงานแต่เราต้องลงมือทำเองเผลอๆน่าจะเกี่ยวข้องกับการต้องเรียนรู้สิ่งนั้นเช่นเป็นเรื่องการงานแต่เราต้องแบบไปเรียนรู้งานนี้คือเหมือนกับเราอาจจะยังไม่คล่องอาจจะรู้สึกใหม่อยู่แล้วมันเหมือนกับกลับไปเป็นนักเรียนอีกครั้งหนึ่งที่เราต้องไปเรียนรู้ความรู้เพิ่มเติมในเรื่องในที่เกี่ยวข้องกับงานนั้นๆนะคะแต่จริงๆมีโอกาสเป็นไพ่นักเรียนเยอะมากคือไม่จำเป็นต้องเป็นนักเรียนมหาลัยก็ได้แต่ว่าเราอาจจะเรียนคลอร์สแบบคลอร์สออนไลน์ที่เราแบบเรียนแล้วเหมือนกับได้พัฒนาความรู้ตัวเองอะไรแบบนี้นะคะบูมเห็นว่าเผลอๆน่าจะเกี่ยวข้องกับการทำงานเป็นกลุ่มเพราะมันขึ้นเป็นSeven of Cups Seven of Cupsเห็นถ้วยที่มันแตกต่างกันไหมมันพูดถึงมีตติ้งการประชุมอะไรแบบนี้นะคะการได้คุยการประชุมร่วมกับผู้อื่นภายใน10 วันจะค่อนข้างหนักนิดนึงนะถ้าเป็นเรื่องนี้ถ้าเป็นเรื่องที่2ถ้าไม่ใช่เรื่องความรักนะคะเห็นว่าหนักนิดนึงหนักในที่นี้คือเราต้องแบบใช้ความพยายามอย่างหนักคือภายใน10 วันนี้น่าจะเป็นแบบ hard working อะค่ะทำงานหนักคือแบบว่าหนักเลยไม่ใช่ช่วงที่รีแลกซ์ในเรื่องของการงานหรือการเรียนนะคะในอีก10 วันไม่ใช่ช่วงที่รีแลกซ์เราจะต้องแบบใส่ความพยายามอย่างหนักทั้งการงานและการเรียนขึ้นอยู่กับว่าเราเรียนหรือเราทำงานอยู่ถ้าเราทำทั้งคู่ทั้งเรียนและทำงานไปด้วยจะหนักมากในอีก10 วันนะคะแต่ทีนี้บุ้มเห็นว่าภายในวันที่10เนี่ยมันจะเห็นผลแล้วคือเช่นสมมติว่าเราทำโปรเจกต์อะไรสักอย่างจะเป็นนักเรียนเรื่องการงานก็ได้น่าจะภายในวันที่10เลยเพราะว่ามันขึ้นมันไพ่ใบสุดท้ายมันเป็น The Wheel of Fortune แล้วมันเป็นเลข10ด้วยนะคะหมายความว่าภายในวันที่10เนี่ยมันเห็นผลแล้วคือเหมือนกับว่าถ้าเราทำโปรเจกต์เดียวเนี่ยในอีก10 วันโปรเจกต์นี้อาจจะสำเร็จแล้วก็เป็นไปในแบบที่เราหวังแล้วดูเหมือนกับว่าโปรเจกต์นี้จะออกมาดีด้วยนะคะถ้าเป็นเรื่องการเรียนคือถ้าสมมติว่าเรามีแพ
แพลนหรือตั้งเป้าหมายไว้ว่าภายใน10วันนี้เราต้องได้เสร็จโปรเดือนที่1 2 3 4ขึ้นอยู่กับเป้าหมายของเราคืออะไรบุมเห็นว่าภายใน10วันเนี่ยเราจะได้ตามที่เราหวังไว้เพียงแต่ว่าระหว่างก่อนที่มันถึง10วันตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่9หรือแม้กระทั่งวันที่1ถึงวันที่10เนี่ยเราต้องพยายามอย่างหนักนิดนึงนะคะคืออาจจะเกี่ยวข้องกับการเดินทางก็ได้นะเพราะมันมีไพ่ซิกกับสวอตเช่นเราอาจจะต้องเดินทางไปคุยถ้าเป็นแบบอาจจะต้องมีแบบการเจอกันตัวที่ไม่ใช่แค่การประชุมออนไลน์อะค่ะหมายถึงว่าเดินทางไปเจอกันเพื่อที่ว่าได้เจอกันแล้วจะได้คุยกันได้ปรึกษากันได้ประชุมร่วมกันเหมือนที่บอกว่ามันมีไพ่ของการมีตติ้งการประชุมอะไรแบบนี้นะคะเกิดขึ้นอันนี้คือสิ่งที่บูมเห็นเผลอๆเนี่ยจริงๆบูมเห็นแต่น่าจะน้อยสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะถ้าเป็นเรื่องการงานการเรียนเนี่ยมีโอกาสเหมือนกันว่าการเดินทางครั้งนี้เนี่ยที่ไปเจอกันนะคะไปประชุมไปอะไรก็ตามเนี่ยอาจจะพาไปเจอความรักได้นะคะแต่น้อยมากๆนะคนที่เลือกกองที่3ประมาณแบบ10-20% ของคนที่เลือกกองนี้นะคะไอช่วงที่เดินทางไปเรื่องการงานการเรียนเนี่ยจะไปเจอคนรักด้วยน่าจะเป็นกว่ารักครั้งใหม่ถ้าเป็นรักคือรักครั้งใหม่นะคะอันนี้คือสิ่งที่บุมเห็นนะเดี๋ยวบุมดูก่อนว่ามันมีเรื่องอื่นอีกไหมจริงๆมีไพ่การเดินทางนี่คือเรื่องแรกผมพูดเรื่องความรักถูกไหมเรื่องที่2คือเรื่องการงานหรือการเรียนที่ว่าต้องใช้ความพยายามนะเรื่องที่3ผมเห็นเรื่องไพ่เดินทางนะคะลืมไปเพราะไพ่ใบแรกมันขึ้นเป็น Six of Swords แล้วใบสุดท้ายมันขึ้นเป็นไพ่ The World The World คือต่างชาติต่างภาษาหรือมันพูดถึงการเดินทางที่มันมีการข้ามจังหวัดข้ามรัฐอะไรแบบนี้นะคะเพราะ The World ส่วนใหญ่ไม่ใช่แค่ภายในจังหวัดเดียวกันไม่ใช่แค่ภายในรัฐเดียวกันเผลอๆเนี่ยไปต่างรัฐต่างจังหวัดต่างประเทศหรือแม้กระทั่งว่าถ้าเป็นการเดินทางที่ไม่ไกลมากต้องเกี่ยวกับต่างชาติต่างภาษาเพราะมันขึ้นเป็นไพ่เดอะบูนะคะเรื่องที่3คือเรื่องของการเดินทางมีเกณฑ์ว่าภายใน10วันนี้จะมีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นอาจจะเป็นการเดินทางเพื่อท่องเที่ยวก็ได้จริงๆมีไพ่ครอบครัวขึ้นอาจจะเดินทางสัมพันธ์กับครอบครัวก็ได้นะคะเช่นเดินทางไปเจอครอบครัวหรือว่าไปเที่ยวกับครอบครัวมีแพลนร่วมกับครอบครัวนะคะอันนี้คือสิ่งที่บุมเห็น3เรื่องนะคะทั้ง3เรื่องนี้อาจจะเกิดกับเราทั้งหมดหรือเรื่องใดเรื่องหนึ่งจาก3เรื่องนี้ของคนที่เลือกกองที่3นะคะอันนี้คือสิ่งที่บุมเห็นนะFor the people who pick pile number 3, I see 3 categories for you. The first thing is love. The second thing is related to something you need to learn. Could be student, could be work that you feel like you need to learn more about this thing because you are not really professional in this area yet. Maybe you are new in this position or the project in work related is kind of like you feel new to this project. Or the third thing I see traveling with family coming up within the next 10 days. So these 3 things might happen all for you or could be just one of these things happen for you. Those who pick pile number 3. I will go for the first thing first. I would say right now it say that you've been disappointed over something, but be careful because this card other than you being disappointed, it means you focus on the weakness of yourself. It's kind of like yes, there is some disappointed, there are some sadness with this card. Could be that something is not working in the way you expected. But I see with the 5 of Cups, sometimes it means that maybe it's because you focus on your weakness instead of focus on your strength, right? Because in every situation, you can have those weakness and strength, right? In any situation, you can seriously in love, in work, anything. If you look deeply into yourself, you will find your weakness in that situation and you will find your strength. But it looks like right now you might focus on your weakness. So the way to change it is it look like the next 10 days you will change that weakness or focus on, you will change your focus from your weakness to your strength within the next 10 days. I would say you will feel within the at the day 10 from today that you were watching this video, you will feel more relaxed, you will feel more comfortable with yourself, you will feel more like for the good example that I can say is kind of like if you are the student, you may feel like this lesson is so hard, you feel like you cannot do this thing, this lesson specific thing, yeah, but then by the end of the 10 days, but it will be require a lot of hard work, a lot of studying, a lot of reading a book, could be even group studying with friends or anyone. I see that at the day 10, at the end of the 10 day, probably day 10, you will feel like, actually I can do it, I just need to put more work in that thing, and then you will feel even proud of yourself. You will feel like, you know what, it's not actually not that hard, I was just at the beginning of the
lesson, and then by the day 10 you feel like, you know what, I can do it like this. So this is what I see for you. It's very positive, but this is, I just want to say that because it's right now it's what you're feeling. Normally the intention of this reading, I won't read the present energy. I will only predict the future, but what I see is that I want to talk about it because I see that you've been having focusing on your weakness more than your strength. So I want to say that. Even love too, because I told you I see 3 categories, right? If it's love, the first category, today you might feel disappointed in love, and then you might focus on your weakness. You might feel like, oh, maybe because I'm not good enough, that's why it's not working out with this person. And within the next 10 days, probably at like day from 8 to 10, I see that you will feel like, you know what, actually I am good enough. Maybe we are just not the right man, or maybe it's just not the right time, like that. But you feel better about yourself within the next 10 days. If it's love, I see that. And the reason why I mentioned about love is that I see this person, I see king and queen. Doesn't matter the gender, could be male and male, female and female. But I see that you see this person, they are not looking at each other. It means maybe you have some kind of challenge according to love right now, or within the next 10 days this will happen for you, depending on because let's say this is the period of time I see you may be at this, like it's already happening, or this thing maybe this, and you are just gonna meet this situation in the future within the next 10 days for sure. From today that you watch this video, there will be some kind of challenges in love. And then mark my word that at the day 10, after you watch this video, in the next 10 days, either because it shows up the wheel of fortune, it means if you get to go further with this relationship, this person is the one you mean to spend more time with this person. More time, I mean this relationship or situationship get to go further according to love, because it's the wheel of fortune. The wheel of fortune always turn in your favor. If this person come back around, if you have some kind of challenges in love, if this person come back, you get to talk within the next 10 days. Yes, you both of you will get to go further in this relationship. If in the day 10, if the problem happen, and then at the day 10 it's not working out, it means the wheel have turned the favor for you. That means this person is not the right one. Maybe you mean to meet this person just a period of time, and then it just, the energy is not met anymore. You're not supposed to stay in the wrong run with this person. Maybe you both mean to meet in the short period so that both of you can learn something from each other, and now that you learn, the wheel have turned into your favor for you to move away from this person within the next 10 days. This seems like a short period. That means I think you've been facing this problem before you watching this video, because this is only 10 days, but the wheel already turned at the day 10. It means, mark my word, within the next 10 days, either you go further for this with this person, or it's done within the next 10 days. It's done like that. I see that, especially if the world card. The world sometimes mean completion. Completion mean when then one door closed, the other door open, like that. So if you get to go further with this person, let's say if you are in the period of talking, it means the door of talking is closed, the new door of a relationship is open for you. You get to go to the next step. With the world card, if it's done, it means the door with this person is closed and the new door open for the new person to come in. So this is the first thing for love I see for you. Mark my word, within the next 10 days. And please don't forget that I say that don't forget on your weakness. Don't focus on your weakness, focus on your strength, because I see that right now you may feel that way, you may feel defeat, but in the next 10 days I see that you will feel more strength within yourself. You might focus more on your strength more than weakness within the next 10 days for you. This is self-love as well. Yeah. And then the second category, when I say, because I see this card 10 of Wands, you see this could be studying, could be work that require you to learn something new. I see that within the next 10 days, you will need to put a lot of hard work, even work with people, because there's 7 of cups, there's 3 different 7 different cups. It means many people, group work, team work, probably need to work with people,
I see that you will need to put a lot of hard work in. Maybe you need to meet in person too, because this travel card is mean you might need to travel to meet each other, to have a meeting in person, not just online. I don't see online meeting. Probably meeting in person within the next 10 days to work on something. And by the day 10, the project, the work will turn out in the positive way. It even complete the project in the next 10 days. Depend. But I see that if you do the project in the next 10 days, probably at day 10, it will complete and it will be the best effort you could ever do. It will be positive. If it's the student, this project will get a good grade and you will finish at the day 10, like within the next 10 days. I see that happen for you, but it will involve you need to talk with people, to work with people, even travel to have a meeting. Yeah. This is the second category. The third category is I see travel card, because there is travel, and then the world card. The world is mean sometimes you could have a vacation plan to another country, or if it's not another country, sometimes the world would talk about large scale, not travel in the same state, maybe to the different state. If you are not in, it depends on the country you're in, right? But it looks like you will travel, like large scale of travel. If it's not that, it might be related to someone who speak English, a foreigner, or because the world is need to be include something that is not just the same. Because the world is different, country, international, doesn't necessarily to be the country who speak English. Could be like, let's say if you're Thai, could be Thai and Chinese person plan to travel to see each other, like that. Doesn't necessarily that you need to use English, but it will be something related to international if it's according to travel, or even travel visa. If you apply for travel visa, I see that at the day 10, the wheel will turn in your favor. It means it's probably work out for you. Will get the visa. I don't know if you will actually get the document in the next 10 days, but at day 10 you will get some kind of notice that your visa get approved or something. This is what I see for you, for the people who pick pile number 3.สำหรับคนที่เลือกกองที่4นะคะอันนี้นะทีนี้วันนี้จะเปิดเป็นอนาคตอย่างเดียวนะคะก็คือเราจะดูว่าเรื่องอะไรที่จะเกิดกับเราภายใน10วันดังนั้นบุมจะไม่เปิดพลังงานปัจจุบันนะแล้วก็เป็น timeless นะคะหมายความว่าเราเห็นวิดีโอนี้เมื่อไหร่หรือแม้กระทั่งว่าเคยดูไปแล้วเนี่ยแล้วมันเด้งขึ้นมาอีกอะไรแบบนี้นะคะสามารถดูได้ตลอดเพราะเป็น timeless หมายความว่าเป็นบุมโฟกัสในเรื่องของพลังงานไม่ได้โฟกัสในเรื่องของเวลานะคะแต่มันจะเกิดขึ้นเหตุการณ์นี้หัวข้อคือเรื่องที่จะเกิดขึ้นภายใน10วันหลังจากเราเห็นวิดีโอนี้ดูว่ามีเรื่องอะไรอาจจะเป็นเรื่องความรักนะเพราะพลังงานใบแรกมันขึ้นมาเป็นตัวบุคคลนะคะดูกันถ้าเป็นเรื่องความรักคือจะสุขสมหวังนะภายในอีก10วันนะคะหมายความว่าน่าจะรู้สึกแบบดีอะค่ะเช่นถ้าเราคาดหวังอะไรไว้ในเรื่องของคนรักเนี่ยเช่นคาดหวังว่าเขาจะเทคมาคาดหวังว่าเขาจะใส่ใจเราแล้วคาดหวังว่าเขาจะมาเจอเราเนี่ยเราจะได้เจอถ้าเป็นเรื่องความรักนะแล้วก็ถ้าเป็นเรื่องอื่นได้เหมือนกันเช่นเรารอผลลัพธ์อะไรอยู่สักอย่างนะคะบุมมองว่าภายใน10วันเนี่ยมีโอกาสว่าเราจะได้แล้วได้รับการแจ้งแล้วนะคะคือเช่นเรารอคำตัดสินอะไรอยู่เนี่ยคำตัดสินนั้นจะมาแล้วภายใน10วันแล้วคำตัดสินจะเป็นไปในทางที่ดีด้วยนะคะแต่ทีนี้มันมีเรื่องหนึ่งว่าเราอาจจะสมมติไอ้เรื่องคำตัดสินเนี่ยบุมเห็นว่าคำตัดสินเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะแต่บุมเห็นเรื่องอื่นด้วยคือเดี๋ยวนะจริงๆเนี่ยคนเลือกกองนี้เป็นไปได้4เรื่องเหมือนกันนะเนี่ยเพราะว่าแถวแรกมันขึ้นมาเป็นเรื่องความรักหรือเรารอคำตอบจากบุคคลผู้ชายนะคะเพราะมันขึ้นเป็น King of Cups ถ้าไม่ใช่ผู้ชายคือพลังงานผู้หญิงคนนี้มีความแบบแมนอะเป็นผู้หญิงที่เหมือนมีพลังงานผู้ชายแต่ว่าเป็นเพศหญิงได้นะคะคือพลังงานผู้ชายในที่นี้คือเป็นผู้หญิงแมนๆเลยหรือว่าเป็นแบบเพศที่เป็นแบบเป็นผู้หญิงที่มีลักษณะนิสัยเหมือนผู้ชายก็ได้นะคะแล้วก็
บูมเห็นว่าที่เกี่ยวข้องกับบุคคลคนนี้เนี่ยมันจะเป็นไปตามที่เราหวังเพราะว่านะคะคือหวังอะไรก็ได้สิ่งนั้นนะคะการหวังครั้งนี้เราอาจจะหวังมาก่อน10วันก็ได้หมายความว่าเราเคยคิดไว้นานแล้วว่าอยากให้คนนี้ชวนเราไปเที่ยวแล้วอยู่ๆเขาก็มาชวนเราภายใน10วันอะไรนี้สมมตินะคะแต่ว่าเป็นสิ่งที่เราเคยหวังไว้ในอดีตก็ได้แต่ดูเหมือนกับว่ามันจะมาได้ภายใน10วันข้างหน้านี่คือเรื่องแรกนะคะเกี่ยวข้องกับบุคคลผู้ชายคนนี้บุคคลผู้ชายคนนี้จะเป็นใครก็ได้เป็นคนรักเป็นนายจ้างเป็นบุคคลที่อนุมัติให้เราก็ได้สมมติว่าเราบอกว่าเรานี่คือแบบเราสมัครอะไรไปสักอย่างแล้วบุคคลคนนี้เป็นคนอนุมัติให้เรานะคะเป็นเรื่องที่เราเคยหวังไว้ในอดีตเห็นว่าเราจะได้นะคะภายในอีก10 วันเรื่องที่2มันขึ้นว่าที่เกี่ยวข้องกับการประสบความสำเร็จในวงกว้างนะคะซิกบอลคือการประสบความสำเร็จที่ไม่ใช่แค่เราไม่ใช่แค่ครอบครัวเราที่รู้แต่คนทั่วไปรับรู้เช่นบุคคลที่ไม่เคยรู้จักเรามาก่อนรับรู้ถึงความสำเร็จนี้ของเราโดยเฉพาะใครที่มีช่อง YouTube ช่องทางออนไลน์อะค่ะเป็น TikTok ก็ได้เป็น Instagram ก็ได้ที่มีคน follow เยอะๆหรือว่ามันก็เยอะในระดับหนึ่งอะค่ะเยอะในระดับที่เรารู้สึกว่ามันมีคนคอยติดตามเราอยู่อะไรแบบนี้นะคะดูเหมือนกับว่าสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องเรื่องนี้เช่นยูทูบเบอร์ก็ได้คนที่ทำช่อง YouTube เนี่ยดูเหมือนกับว่าสถานการณ์มันจะคงไปเรื่อยๆก่อนนะมันจะไม่ได้แบบพุ่งขึ้นสูงหรือว่าลงต่ำเพราะมันขึ้นมาคู่กับไพ่ The Hangman นะคะหมายความว่าณวันนี้ที่เราดูวิดีโอนี้เนี่ยการพัฒนาของช่องเราช่องทางกรณีที่เราแบบเป็นอินฟลูเอนเซอร์ทำ YouTube ช่อง YouTube อะไรแบบเนี้ยณพลังงานณวันนี้ที่เราดูวิดีโอเนี่ยการประสบความสำเร็จมีเท่าไหร่ก็ในอีก10 วันก็จะเท่าเดิมนะคะหมายความว่ามันอาจจะมีการขึ้นเล็กๆน้อยๆแต่ว่าเช่นเราบอกว่ามียอด fall ขึ้นเล็กๆน้อยๆแต่มันไม่ได้ขึ้นแบบจากนี่มานี่อะไรแบบนี้มันจะแบบเพราะมันขึ้นเป็นแต่แฮงแมนคือถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลงคือมันมีการเปลี่ยนแปลงแบบนิดๆหน่อยๆอะไรแบบนี้ในอีก10 วันนี่คือเรื่องที่2นะคะเรื่องที่3มันขึ้นไปให้ The High Priest นี่เป็นไพ่ของมหาวิทยาลัยก็ได้นะคะหรือองค์กรระดับสูงองค์กรใหญ่ๆองค์กรที่เกี่ยวข้องกับรัฐบาลนะคะเพราะว่า The High Priest คือระดับสูงสุดถ้าเป็นการศึกษาคือพวกระดับมหาวิทยาลัยระดับสูงถ้าเป็นพวกรัฐบาลคือพวกวีซ่าก็ได้ที่มันแบบเป็นรัฐบาลที่มันปกคลุมเพราะว่า The High Priest คือไพ่ของอะไรก็ตามที่มันอยู่ระดับสูงถ้าเป็นความรักนี่คือความสัมพันธ์ที่แต่งงานแล้วนะคะเพราะความสัมพันธ์ที่มันสูงสุดหมายถึงว่าถ้าระบุเป็นสถานะก็คือการที่แต่งงานแล้วถูกไหมเพราะเราเริ่มจากคนคุยแฟนคู่มั่นแต่งงานนี่อะไรก็ตามที่มันอยู่ในจุดที่สูงสุดนะคะหรือแม้กระทั่งว่าถ้าเป็นเรื่องการงานคือบุคคลที่อยู่ในตำแหน่งสูงสุดอะไรแบบนี้ดูเหมือนกับว่าสิ่งนี้จะเข้ามาเด่นภายใน10 วันนะคะขึ้นอยู่ว่าเราเดียววิดหรือว่าเรากำลังเผชิญกับอะไรถ้าเป็นการงานคือบุคคลที่อยู่ในตำแหน่งที่สูงสุดหรือว่าตำแหน่งที่สูงกว่าเราถ้าเป็นเรื่องความรักคือคู่รักที่แต่งงานกันแล้วอะไรแบบนี้นะคะที่นี้มันขึ้นเป็นพลังงาน King of Swords นี่คือคำตัดสินหรือการตัดสินใจนะคะดังนั้นไอ้เรื่องที่3ที่บุ้มพูดไปเนี่ยขึ้นอยู่กับเราเผชิญเรื่องอะไรนะคะถ้าไม่ใช่ว่าเรารอคำตัดสินอะไรอยู่แล้วคำตัดสินมาภายใน10 วันเนี่ยคือเราเป็นคนตัดสินใจอะไรสักอย่างที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เช่นบุคคลที่ดูกองที่4เนี่ยเป็นเราแต่งงานแล้วก็ได้แล้วเราบอกว่าเราจะต้องเป็นคนตัดสินใจเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับชีวิตคู่ก็ได้นะคะหรือเราบอกว่าเราเป็นนักเรียนแล้วนี่คือเรารอเรื่องวีซ่านักเรียนนี้สมมตินะเพราะว่าวีซ่าคือรัฐบาลถูกไหมคะแปลว่าคำตัดสินจะมาภายในอีก10 วันนะคะนี่คือเรื่องที่3ที่บูมเห็นว่าเกี่ยวข้องเรื่องนี้แล้วก็เรื่องที่4เนี่ยกรณีอาจจะไม่ใช่บูมลืมบอกไปว่าไอ้เรื่องทั้งหมด4 เรื่องอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับเราทั้งหมดอาจจะเกิดเรื่องใดเรื่องหนึ่งหรือ2 เรื่อง3 เรื่องหรือแม้กระทั่งบางคนเนี่ยอาจจะเกิด4 เรื่องไปเลยก็ได้นะคะแต่บูมเห็นว่ามันมีไพ่นักเรียนขึ้นมาแปลว่ามีเกณฑ์ว่าคนที่เลือกกองที่4เนี่ยมีนักเรียนที่เรียนอยู่นะคะนักเรียนในที่นี้อาจจะเป็นตั้งแต่นักเรียนมัธยมปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกหรือแม้กระทั่งว่าลงเรียนคลาสออนไลน์ที่มันไม่ได้ปริญญาหรอกแต่มันได้ใบเซอร์ติฟิเคตแต่ถ้าขึ้นเป็นเพจสปอนคือมันต้องมีสถานะเป็นนักเรียนนะคะแต่จะเป็นแค่คอร์สออนไลน์ก็ได้นะคะอันนี้คือสิ่งที่บุมเห็นว่าต้องใช้เวลามากกว่านี้นะเพราะมันขึ้นเป็นไพ่ The Temperance นะคะ The Temperance คือการหมักไวน์การหมักไวน์หมายความว่าเราเปลี่ยนมูลค่าถูกไหมเราเปลี่ยนจากน้ำให้เป็นไวน์เราเปลี่ยนจากน้ำธรรมดาให้มีมูลค่าสูงขึ้นอะไรแบบนี้นะคะการเปลี่ยนมูลค่าเนี่ยมันจะต้องนำมาซึ่งระยะเวลาเพราะการหมักไวน์ใช้เวลาถูกไหมแต่หลังจากเวลาผ่านไปแล้วเนี่ยผลลัพธ์มันคุ้มค่ากับการรอคอยนะคะเพียงแต่ว่าในอีก10 วันนี้เนี่ยมันอาจจะยังไม่เห็นผลหรอกแต่ให้รู้ไว้ว่าไพ่ขึ้นมาบอกเราเฉยๆว่าใครที่เป็นนักเรียนอยู่นะคะให้รู้ไว้ว่าในอนาคตเนี่ยการเดินทางครั้งนี้ความพยายามที่เราใส่ไปทั้งหมดเนี่ยมันคุ้มค่ากับการรอคอยนะคะไม่ว่ามันจะใช้เวลานานแค่ไหนก็ตามโดยเฉพาะถ้าเรียนปริญญาเอกก็ต้องใช้ระยะเวลานานอีกนะคะให้รู้ไว้ว่าการเดินทางครั้งนี้เนี่ยมันคุ้มค่ากับความพยายามที่เราใส่ไปเพียงแต่ว่าเราอาจจะยังไม่เห็นผลภายในอีก10 วันนะคะอันนี้คือ4 เรื่องที่เห็นจากคนที่เลือกกองที่4นะคะ
for the people who pick pile number 4, I see 4 situations for you. So this 4 situation could be happen all for you within the next 10 days though. Just 10 days. It's very impressive. It's 10 days, but I see 4 situations could happen for you. Or maybe one of these situations or 2 or 3 of these situations would happen for you. Depends, right? Because there will be so many people reading, watching this video. So depend. So the first thing I see that the first situation could be related to love because I see the king and queen. This energy. So king and queen. According to love, I see that it looks like you will get some kind of wish fulfilled according to love. Let's say if you've been wanting to spend time with this person, and both of you been in a separation. Maybe not like maybe you need to do your work, or maybe some side of the party need to travel like that. I see that within the next 10 days you will get to spend time with each other. It's depending on what you wish for, because Nine of Cups is whatever you've been wishing, could be in the past, in the present, but within the next 10 days in the future you will get this wish fulfilled. If you want this person to text you, let's say if you've been in the not talking period, and then you want them to text you, I see that your wish will be fulfilled. If you want this person to do anything for you, you feel like you want this person to take care of your feeling more, like responsible for your feeling, like that. Whatever you've been wishing for, like I say, Nine of Cups, you will get it within the next 10 days according to love. It doesn't necessarily the gender though, or you could be a man or the woman, but it looks like the male energy will be the one who take action. Like if you are watching, if you woman watching this video, the male energy would be the one who take action, which will make you feel fulfilled. If you are the man, it looks like you will be the one who take this action, but whatever you wish, let's say you take the action toward the person you like or your person, I see that it will be the way that you expected it to be. So this is the first thing I see according to love. The second category, the second situation is that I see anything related to success in the way where people know you, because Six of Wands mean the success where it's not just you or your friend or your family know the success, but people even who you don't know them know the success for you. Especially if you are YouTuber, if you are influencer, if you have many people follow you, the people that are not in your circle, like not friend, not family, like you put yourself out there in the public, could be influencer like that. I see that it will be in the Hangman though. It mean it will be some kind of like within the next 10 days. It's not just like, oh, this is the follower, and then in the next 10 days it's not gonna be like go up like that. But it's not like, oh, it's go from 100 to 1,000. It's depend on like what is the normal thing that's happening for you, for your channel. If you're YouTuber, what is normal thing that's happening to you, it will be the same within the next 10 days. Let's say, because some people could say, oh, I have 1,000 followers every day, so in the next 10 days it will be the same, right? If you say, oh, I only have 1 follower, follow me every day, new follower, within the next 10 days it will be the same. It's depend on what were happening for you in the past. It will continue like that within the next 10 days according to the success that in the public area, public success like that. The third situation is show up at the High Priest. The High Priest normally talking about something in a higher position. If it's the boss, it's probably CEO, a manager, someone who is in higher position. Or if it's student, if you student, this could talk about university. If you are trying to apply for the visa, this could talk about US embassy, something that at the top of the thing you're doing. You want to move to another country, this could be talking about the embassy, sorry, not US embassy, could be any country, right? Could talk about the embassy. Or if it's love, like this is marriage, it's probably mean you already married to someone and this situation will happen. Or could be from someone who already married that will affect your life in the next 10 days. If it's according to love though, could be your parents, because your parents of course are already married, right? Right, that. So anything according to that third situation is show up as the King of Swords. Either you need to make a decision, or this specific High Priest, depend on what are you dealing with, already made the decision for you, and you will get the result within the next 10 days like that. Or even if you already
if you already got the result before you watch this video, it mean you will get the document. Like let's say if you haven't got the document yet, but you got that, oh, you got approved, but then you need to wait for the document. Within the next 10 days, likely that you will get it. Something related to the decision. Could be your own decision. Let's say if you're married to someone, you need to make a decision for this relationship, for this marriage. Could be from your own, or could be from talking with each other and decide to make a decision together. But know that for the third situation, something related to a decision making will happen for you. This is the third one. So the last situation, some of you will be the student, because paid upon is the student card. Could be high school, could be bachelor degree, master degree, doctoral degree, or could be even a course online. Maybe just a course online, a certificate like that. You don't necessarily that you need to be like a degree student. You know what I mean? You can just be like a class online that you get the certificate, something that's related to you learn something new like that. Because the student normally, when you know something perfectly, why would you learn, right? Because most of the time this card means you need to learn something new. I see that it will take time for you to be success in that thing that you learn from. Because the temperance is the card when you change from water to wine. You change the value of something from just plain water to wine. You change the value, but it will involve time in it, at least 1-2 years, right? For you to change a wine to be a good one, to be ready. So I would say that something related to study, it will need more time for you, but know that it will worth the wait. It will worth the time. It will worth the effort. It's just kind of like when you try to make water to why you try to make something happen. At the end, even though it takes time, you will realize that it will worth the effort. But it's probably not within the next 10 days. But the card just want to let you know for the fourth one, for the pile number 4 and the fourth category. I see that it will worth the wait. This is the message that you need to hear. But you won't see the result within the next 10 days. So I see 4 situations for you. This is very impressive because I think your pile is the only pile who have 4 situations. I use the same number of cards that I opened. I opened 8 for each pile, and I think there is even just one pile. There was only 1 situation from 8 cards, right? But for your pile, there is 8 cards but 4 situations for you. So this is what I see for you, and I hope I see you in the next video. Bye.